Péina jañemejeýma ko'ápe ñamindu'umi hag̃ua ko Ñandejára ñe'ẽ porãitére. Ha ko'ápe otoka ñande ñakonsidera hag̃ua la sexta bienaventuranza del libro de Apocalipsis. Ha ko'ápengo ko versículo 6 ha 7-pe, Apocalipsis 22, 6 y 7-pe he'i péicha, Pe Tupã remimbou he'i chéve, Ko'ã ñe'ẽ ko'ãva añetegua memete ha ikatu rejerovia hese. Ajépa iporã Ñandejára ñe'ẽ ikatu jajerovia hese pórke péa ha'e la añetetegua. Ñandejára pe Tupã omoarandúva maranduharakuérape, omondo hembiguái ohechauka hag̃ua hembiguaikuérape yvy áriguápe mba'épa ojehúta vokoieténte. Ha mba'e la vokoieténte ojehútava hína? Ko versíkulo 7-pe he'i péicha Jesús mísmo la oñe'ẽ ko'ápe, Voi ajúta, ovy'aiténe umi ohendúva pe tenondeve rehegua marandu oĩva ko kuatiañe'ẽme. Máva la ovy'a añetete'arã pe ohendúva ko oĩva ko kuatiañe'ẽme de ke Jesús ja oupotaite jeymaha. Ha ha'e piko ma'erã la oúta mba'ére la ovy'a va'erã umi ohendúva. Ndaha'éi la ohendúva añónte, jaja'éma kuri ohendúva ha ojapóva. Ñande kuéra ñahendúva la Ñandejára ñe'ẽ ikatu jareko algunas reacción, ikatu jaacepta o jarrechasa. Pero la jaacepta añetetéramo ñañepyrũ jaguata la Ñandejára ykére la ha'e oipotahaichaite, upéicharamo bienaventurado añetetehápe. Ha ko Apocalípsispe ojehai va'ekue ojehupaitéma ohóvo che angirũ. Ko'ág̃a ñande más que nunca ñamohu'ã'ag̃uíma jahávo la historia de esta humanidad. Upévare iporã ñande más que nunca ani ñahendu añónte, sino ñañeha'ã jaguarda avei la Ñandejára Ñe'ẽme oĩva. Pórke ñande ñañeha'ãramo ojejapo pe ha'e oipotahaichaiténgo, ñandénte la jahupytýta la jehovasa tuichavéva. Umi iñe'ẽ ohendúva ha oñedesidíva oguata ijyke rehe, umívape g̃uarã Ñandejára oprepara hína la koróna de vída etérna. Ha pévago che angirũ ñañemohu'ãva jahávo. Así ke aníke ñedesanimátei, ñahendúnte ko Ñandejára ñe'ẽ káda día japraktika ha ñañeha'ã avei ñamombe'u ñande rapicha oikuaa'ỹvape, ikatu hag̃uáicha hekuéra ojeprepara, nde ha che jajepreparaháicha ñaimembaite hag̃ua ñandivekuéra yvága. Ñandejára tanderovasa ko árape che angirũ, ya que ha'e ko'ẽrõite mboýnte ñandegueraha javivi hag̃ua hesa renondépe por toda la eternidad. Añua guasu ndéve g̃uarã ha tehasa porãite ko ára.